E sentavo pa nos kuminsá. Señores, bon nochi, bon bini. Despues di reunion ku nos a tene ku sindikatonan, bon nochi, bon bini. Despues di reunion ku nos a tene ku sindikatonan sinkor di atardi awe, Den e reunion ei nos mester a tuma un posishon riba kiko ta bai sosodé despues ku djabièrnè nos a bisa ku nos ta baha e akshonnan anto ku nos ta reuní pa duna den wikènt tempu pa kalker desaroyo. A sosodé desaroyonan kaminda tabatin kontakto tantu direkto ku indirektamente ku gobièrnu. Manera ya ta ampliamente konosí a komuniká na nos ku e desishon a kai pa loke ta e seguro. Nos no a mira e lei ainda. Nos a pidi pa e lei ora e wòrdu firmá, ku tin ku wòrdu firmá ainda. E kòmbersashonnan ku a bai ta riba e dos tópikonan a sinti riba petishon di gobièrnu pa mira si nos por haña un apertura pa evitá ku ta bin mas akshon i ku ta habri siman ku akshon. Nos a kòmbersá den diferente setting. Anto awe tardi mi ta tin kontakto ku Minister President ku a bisa ku a pidi nos pa mi presentá pa nan ta willing di kòmbersá mañan riba e dos tópikonan ku a sobra. Despues ku naturalmente nan ta dispuesto di duna e e lei ku a keda pasá òf e desishon ku a keda tumá riba e seguro ku segun e e ta klòp ku lokual a pidi. Nos a kòmbersá ku tur dos partido, en todo kaso nos ta dispuesto pa wak. Un kaminda si por tin margen pa sali afó. Anto eri el a bisa ku e ta sòru pa e reunionnan nesesario. Anto el a pidi nos pa mi pidi e sindikatonan pa duna un margen i kuantu margen tin pa nos por yega na un akuerdo, margen di tempu. Pa evitá ku awe manera nos a palabrá lo bai deklará akshon sigui ku akshon mañan meinta. Nos a reuní awe tardi, anto nos a a bisa ku nos ta dispuesto di duna un márgen di dos bia bintikuater ora pa asina por yega na un eventual akuerdo riba e dos puntonan ku a sobra ku ta e aspekto di minimumloon i henter e problematika di UTS den su totalidat. Dus nos ta bai nos ta komuniká Minister President ku tin un margen el aseptá pa mira si den dos bia bintikuater ora nos por sali for di e dos puntonan ei. Nos lo reuní riba e dos puntonan ei ku e minister enkargá plus minister president den tur dos kaso. Si por mañan meinta, mañan mèrdia, otro mañan, anto seis or di atardi nos ta raportá akinan no na BTG, su e reunion di djamas lo ta na BTG pa duna e resultado. Di e kòmbersashonnan ei, el a garantisá ku gobièrnu ke sali for di e problema pa asina yega na pas laboral. Nos tambe ta dispuesto, pues ku gran mayoria awe a vota ku nos ta lay down, duna márgen di tempu. Anto djamas atardi nos ta bek akinan. BTG. Na BTG. Nos ta hañando sosten di afó. Nos a haña un karta di sosten di Asamblea di Pueblonan di Karibe ku a publiká den Karibe e aktividatnan sindikal i di akshon ku tin akinan, di Global Oil ku ta e sindikato internashonal di petrolio. Di Boneiru nos ta gradisé USIBO pa e sosten i di Sint Maarten e federashon di trahadónan di e sentral di sindikatonan. Den e kaso aki nos haña di Claire Elshot ku ta e presidente di sindikato di maestronan ku a bisa nos ku nan ta sostené i ku nan ta tuma ehèmpel pasobra ya nan despues di orkan tambe tin hopi problema sindikal pasobra ta pèrdiendo trabou, e aspekto di labor tambe no ta ser bon atendé i ku nan tambe tin idea di sigui ehèmpel di akshon. Nos ta tin kontakto ku mas hende di eksterior ku ta puntra presis ki ta pasando. Nos ta duna nan e splikashon di kiko ta pasando pa asina nos por konta ku apoyo si ta nesesario internashonal. Entretanto aki na Kòrsou, aparte di e sindikatonan ku ya ta den, nos ta mira na mesa presidente òf miembro di direktiva di tur e sindikatonan. Nos a haña un sosten hopi balioso di e grupo di taksistanan pa sinta p'e meneer na mi man drecha einan i tambe di e organisashon di heavy equipment ku a bisa ku ta el a bisa si ku nan ta un akshon nan konosé ta akshon A. I djamas nos a tende ta kiko ta. Esei ta e situashon. Nos tambe ta konsiderá e situashon serio. Nos a bisa Minister President tambe. El a bisa ku na momento ku e lei keda firmá, suponé mañan, e ta entregá nos esei i e ta spera pa por yega na un akuerdo denter di dos dia pa asina nos por presentá un akuerdo i sali for di e problema aki. Eseinan ta e informashonnan ku nos por a duna despues di e desishon. E komishon di akshon ta keda aktivo, anto mañan nos ta bai mira pa kuminsá e dos reunionnan ei. Kon ta bai i kiko por sali afó i si tin un base pa yega na un salida pa e dos puntonan ku a sobra? Mi sa si tin pregunta. E ta komprendibel? E mensahe ta kla, e mensahe ta simpel, pero e tin hopi kontenido. Anto di kurason nos ta spera. Ku gobièrnu lo presentá ku proposishonnan ku por ta base pa nos sali for di e dos sobrá puntonan pa asina nos por presentá un akuerdo riba e tres puntonan ku nos a tuma akshon riba dje. Un aplauso pa e artista di arte. Ya. No a tabatin contacto di contenido tambe, anto nan pa nan sinti unda e dolónan ta presis i kiko por i kiko no por i nan lo keda di bai internamente a base di e detayenan i wak si nan por formulá un idea. Bon, den weekend ta bai den contenido, no cu señor Rhuggenaath, pero representante, por ehempel cu e minister di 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 UTS y cu representantenan di minister di labor pa. fula i wak unda tin. Ke men laga nos bisa a base di esei Minister Rhuggenaath, Premier, a bisa e ta mira ku tin un posibilidat i laga nos krea e margen di tempu i e margen di atitut pa nos por yega na un akuerdo. Anto ora nos a puntr'é ku si tin e lei firmá riba e e asuntu di seguro e di tin un desishon ke men lokual Minister Martina a publiká tin un desishon i ku si ta bon djaluna nan ta firm'é anto yori nan ta entreg'é. E di e ta komprendé ku pa bo por logra un akuerdo bo mester tur kos di garantí kon ta bai sigui. Ke men ta mañan e dia ta bin nan ta bin hopi abrí i ku ideanan kon ta yega i nos ta bin ku nos ideanan. Si no tin mas pregunta mi ta gradisí prensa i gradisí nos kompañeronan. Nos ta wak otro ofisialmente dja mars seis or aya na BTG ante Komishon di Akshon a keda di reuní tambe e dirigentenan.